Tahukah anda, semasa anda melihat video ini, masyarakat Rohingya tengah menghadapi kesusahan. Anda bertanya, siapa Rohingya? Mengapa kita perlu tahu? Rohingya, mereka adalah saudara se-Islam kita, malahan jiran negara kita, Barat Myanmar. Sesungguhnya orang-orang mukmin itu adalah bersaudara. Saudara se-Islam kita ini sekarang hidup dalam pelarian. Di sini, semasa kita menjamu selera dengan pelbagai jodoh yang boleh didapati di mana-mana, bila-bila masa, di sana mereka berlapar. Kita harus bersyukur. Kita hidup bebas dan aman di negara ini. Di sini, nak pergi masjid tak takut pun. Malahan, ada yang pergi setahun sekali. Tidak seperti Rohingya, umat Islam mati dibunuh, imam mati dibunuh. Nak pergi masjid pun ketakutan. Umat Islam Rohingya diburu hari demi hari. Umat Islam dibunuh. Anak-anak kelaparan, tiada makanan, tiada tempat tinggal yang selamat. Saudara kita di sana menghadapi kehidupan seharian penuh dengan keperitan dan kesusahan. Ingatlah maksud hadis, barang siapa yang tidak memperhatikan kepentingan kaum mukmin, ia bukan golongan mereka. Simpati saja tak cukup. Sebagai seorang Islam, pasti ada caranya untuk meringankan beban saudara-saudara Islam kita. Pertama, berdoalah. Berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, meminta pertolongan dari Allah agar dikurniakan keselamatan dan kesejahteraan kepada umat Islam Rohingya. Kedua, bersedekah. Sumbanglah harta dan wang yang ada. Tiada alasan untuk kita tidak membantu menghulurkan bantuan kewangan. InsyaAllah dengan sumbangan yang ada dapat meringankan sedikit kesengsaraan yang dihadapi Rohingya. Ketiga, jika masih tidak mampu berdoa dan bersedekah, sebarlah pengetahuan ini, sebarlah video ini. Sampaikan berita Rohingya kepada saudara Islam kita yang lain. Anda mampu mengubahnya.ဟုတ်ကဲ့လက်ရှိအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီကိုရောက်လာတော့ဟိုတို့ကအိမ်တွေကိုပါလဲမမတို့အိမ်တွေထားခဲ့ရလား မီးချိုးလိုက်ပြမီးချိုးလိုက်မီးချိုးပြီးတော့ကျွန်တော်ကကိုယ်တိုင်ဒီပလီကိုကျွန်တော်တို့ငငယ်ပဲအတငငယ်တုန်းကပဲဆုံးတာအောင်လည်းဆွေးရဆိုးပဲပလီကျွန်တော်တို့ဆုံးတာမဟုတ်ဘူးတာတော့ချင်းလို့ပြလိုက်တာဒါတော့တူတူမကြည့်ကျွန်တော်နောက်မှာဦးကျော်လောက်အောင်ချင်းဦးကျော်လောက်ကိုသူတို့ချင်းပြီးတော့တယ်ဦးကျော်လောက်သူအဲ့ဒီဆိုစေးဟုတ်ကဲ့ အင်္ဂလိပ်စိတ်ထဲမှာတိုက်တာသူလုံးနေ ဟုတ်ကဲ့ လူလေးလူကြီးသူ့မိသွားတယ် ဟုတ်ကဲ့ဟိုလက်ရှိကဟိုပါလေဟိုပြောင်းလာတော့ပါတို့ကပါလေအိမ်လေးကပါမိချုပ်ပြီးမှရွှေ့ခံရလား မိချုံလိုက်ပြီးပြရှိတာဟာပြရှိတာကြီးသူတို့က ဟုတ်လားဟိုဒီမှာနေတော့ဟိုလက်ရှိစားရေးတောက်ရေးရ သူတို့ဒီခါနေနေပါပြည့်တဲ့တာနဲ့ဘယ်လိုလုပ်မှာမဆာလုံးနဲ့ဆာမဆာရဆာနီရတာဘယ်လိုလုပ်မှာတကယ်ရော ဘာလို့အိမ်တွေကိုလက်ရှိဟိုမှာသတင်းကြတော့ကိုယ့်အိမ်ကိုမီးရှို့တယ်လို့ကြားဟုတ်လား မိချိုးတာကိုချိုး ဘာလို့မွတ်စလင်တွေပဲမီးရှို့တယ်ဆို သူတို့မွတ်စလင်တွေဟောင်းပြီးတော့သူတို့ဆောင်တယ်ဟောဒီမလားဒီလိုဒီဘာဘာဝါဒီလိုအဲ့လိုလုပ်ပြီးသူတို့ဆိုတယ်အဲ့လိုလုပ်ပြီးသူတို့လုပ်လိုက်တာဒါကဘယ်လိုမှလွတ်လွတ်နေပြီစီရင်ကျွန်တော်တို့ဒီလိုချတာလာနေတဲ့ဘာနဲ့ချတာလဲလုံးဘူးဘယ်လိုမှသူတို့ကိုယ်တိုင်ပြောတယ်ဟုတ်ဒီလိုပဲတော့ရတဲ့စက်မလို့ပါတယ်လို့ကျွန်တော်ရှင်းပလိုက်ပြီးရောအဲ့လိုဒီလိုထားတယ်ဟာဒီလိုတော့